MC Khrihfabu nih kan nu kan pa a simi zumhnak lei taksa lei hika i Dr. Steven Hreng Kio le kan nu Van Lian Nu kan sinah an rak phan kho lai i hangte kan so pek lai tiah thlacamnak he caan saupi kan hman hnuah Pathian nih lam a hruai i tuchun tuni ah kan i tinh ning bantuk tein Pathian nih caan sunglawi a kan pek, kan ruah ning bantuk caan a kan hmuhter caah a hmasa a hmasa bik ah hin ni bantuk i caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalhmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai i ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Le nan sunparnak he a khat i kan biakmi kan Pathian kan Bawipa, ni thaizing ni sunglawi ah hin aan dawmi na fale hna cu hika hmun kan phan i maw Bawipa Pathian, Laimi ah kan hruaitu kan nu kan pa tiin kan ruahmi hna le kan pommi hna hika hmun ah Van Lian pa le Van Lian nu zong kengnam hangsonak puaite kan von tuahpiak hna i MCC Khrihfabu nih hi bantuk te hin dawtnak an langhtermi hi nangmah sinah phan hram ko seh law hi kan i pumhnak le nangmah kan in biak kan in thangṭhatnak program a hramthawk a lai in a dongh tiang Thiang Thlarau thiang in kan hruai ko sawh tiin a kan tlantu kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih min bochan in zaangfah in hal kan Pathian. Amen. Tuah cun Khrihfabu lei lawng lei ah chimnak a si lai i kan pa bik simi Pu Thang Hmung kan Khrihfabu ahcun kum upa bik si, kan pa kan bochan ngaimi si. Amah kha lawm bia chim ding Bawi Khrih min kan sawm. Hi bantukin biachimnak caan ṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeicahtiah lunglawmhnak tampi ka ngeih khun ti ahcun annih hi Laimi kan nu kan pa ti hi a phung men phulka vel hi chimmi si lo. A tak in Laimi kan nu kan pa si an si caah khan anmah ṭhutpinak ah chimnak caan ṭha ka ngei. Ka lawm ngaingai. Hi kan nu kan pa hna hi zeitindah ka rak theih hmasa hna ti kha in chim ka duh. Dr. Hre Kio hi tangriat cawn ah Hakha ka rak kal i mah lio ahcun hi Mang Sui pa hi khi kha kan pa Mang Sui pa a pa khi ka pu si. Mah nih khin a rak ka thlah. Ka pu cu kan khua Khabung ah khin Khabung kan si. Khabung ah khin ka pu cu mi khuaram mifim te mi si. E a rak kan thlah i mah cun Hakha kan phan a thaizing kha Carson Hostel cun Sangling Hostel pawl ah umnak a um a long hnga maw kan kal tuah lai tiah an kan kalpi i Dr. Pa hi wa cun Sakta lam ṭhen ah khin a ra i a thil thuam cu ka thing ti lo, asinain luchin kaupi a thin ve kha zal kha a fual nawn pi a hmu ve i kan tong i mah cun ahohmanh nih zei bantuk mi si ti kan thei lo. Ka pu cu minung fim te si i mah pa khi mifim si hrim lai a ti. Ka philh hrimhrim lo nihin tiang ah. An hnu ah mah kha atu chan i selaw crusade camping ah thaw selaw mah cu lo i atu a hnu ah hin Ṭha hi hi bantukin ram thumnak hna in ka hmu lai ti zong si ka ruat lo. Kan Laitlang zong ah pi in ka hmuhmi le vei hi a rak si lo, a tlawm ngai i a catialmi ka hmuh hmasa bikmi hi kum 50 deng cu si cang i vei Philchin Student Union ah atu cauk cu atu hi khuazei hmanh a um ti lai tiah ka zum lo. An si cere hi ka rak hlawk ngai i mah cu a catialmi Mirang ca an si. Our problem today ti si ko ti. Wa ka se ka ka pang hna maw? Wa cu si dia ka ka lo ko our problem today timi. Our program today is man ti nih a thawk rua ka ti. Khat ka rak rel. Khat khat theih hmasa bik mi si. Hi kan nu hi ka theih hmasa bik, kan hmuh hmasa bik hi Falam cacawn kal hoi i an innpa hong si rua ka ti. Hi Falam pastor pa zong hi ma cun pastor tuan ka si cang. An innpa hi a va si. Hi Falam biakinn pi ah tipil in na um lai an ti zan a si chun zong a si lo ma kha zan a si tiah ka ti. Tipil te ka ra ma cu Salama nu hi a thil puan te le kum piak i a ra ve. Pakhat ka hmuh bik mi si. Cun hi Salama nu hi cu Hilton Students Union ah a min ka rak hmuh bal. I kan nu nih hin kan nu nih hin a kut tangah sam ca cong i kan sama nu sama pian cin a police ṭhat cu ti a ceih dawn. Ka rak hmu bal lo. A ceih dawn. I atu hi atu ka chim bangin ramdang ah kan hmu lai ti zong hi ka ruat ve lo. I nihin ah hin a hun kan cawnpiak i tar si hnu tiah a hun kan cawnpiak i ka lung ah a hung chuak ngaimi thil pakhat a um. Mah cu zei a si ti ahcun ralkap cozah chan ah khan ralkap nih cozah chan ah khan Thlantang myo le Kawngsi nih kan tlanglei khi khuadang khuadang cu osu okṭha hi zuko in an tuah thimnak in an tuah. Sinan kannih khabung cu osu pakhat khuathum kan si. Direct bak in okṭha an rak pek. Zei ruang ah a si ti cu ka hngal lo. I okṭha an rak pek tikah cun Van Lian cu Pyine Kawngsi chan thum a pehmi si kan Lairam ah cun Van Van Li an ti an min thang lai. Van Bik, Van Lian, Van Hre, Van Kulh an ti hna i an min kha a thang lai. Asin Van Lian nih khan a ka auh, a ka auh i a ka timi cu ka ka kawi atu cu kan khua hruaitu na si cang lai, ukṭha na si cang lai i ve na na kha ding hi Zahau ram ukbawi Thang Tin Lian a lu kha kan chimh lai a ka ti. I mah hi Sama nu hi Zahau ram ukbawi Thang Tin Lian a min tlang taktak mi Lai Nguan Ci U Za Hrei Lian timi a far a si. I mah cu U Thang Tin Lian a nun kan chimh lai a ka ti i a ka thimi cu a si le si lo ka hngal lo amah a ka timi. I a ka timi cu Thlanram ukbawi hi an riah chia tuk i an ukmi minung pawl hi an minung pawl an lu pawl in an hrem hna, an lu pawl in an tuah hna, an lu pawl in chiah an lak hna. Asinain Zahau Thang Tin Lian cu mah cu a rak si lo. Annih kha dawt tuk hna i a va kal in an khua cio va kal in chiah va ei va phol hna zong kha a zaangfah tuk hna caah khan Kawl le a kal i si tama va cawng ah ka ti. I si le kha va cawng i si le kha a thiam a thiam i an khua ra tikah hi khua kip ah khan hi ve chiah khawh a kal ah khin inn kip ah khan a zawmi kha ṭha tein a thok hna a zawh hna khin a dawt hna te an rammi nih hin Midang ram ukbawi kan khua an ra lai te an ṭih bantuk in a si lo. A rat lai kha an i ngai, an i ngai tuk ti. Mah tluk cun an tlaihchan a ti. Mah ning kan ah cawn ve lai. Khrihfa chan kan si caah inn ti tein a kal lai i thla zong na cam tuk hna lai, tha na pek hna lai, uktu ka si na ti lem lai lo ti kha a ka cawnpiak. I mah cu atu hi hi a tan hnu i ah nihin ah mah vialte a hun kan cawnpiak kha ka lawm tuk ai mah hi si ka ti. Mah ca in pe Zahau ram Lai kan Lairam ah mi kan Laimi vialte theih in Thang Tin Lian Pathian nih thluachuah pek ti kan theih hi mai si lai ta ti kha ka lung a um ngaimi si i a cungah ka lawm ngai i ke hi nihin ni tiang ah ngandamnak cawnpiak timi zong hi atu tan a kan chimmi tluk hin ka lung a lut lo ka ti ka lung hi a lut taktak. Cun Saya Hre Kio a kong hi vun chim rih ning law Lailei cu a si lomi chim hi an hmang ngai i keimah ka theih lomi cu ka va hngalh lomi cu mi an chimnak i ka va thei menmi ka si. Ka theih rih hoimi cu zei si ti ahcun Sayama nu a ṭapa hi Rallian Sum a si i Kawlram Titaw ah a ngan bikmi forestry ah a ngan bikmi Kawlram ah a ngan bikmi bak a si an ti. An ka chimnak a si i ka va theih lomi cu Sa Hlei Kio le Sama Tleng Cin an um tikah hin Sa Hlei Kio hi a semsam taktak an ka ti. Hi Hlei Kio te hna mifim mithiam kan si an ti. Bachelor degree vai degree ngei kan si an ti. Pastor te hna ṭuan a ti. Pastor te hna a ṭuanmi fim le fim lo ti a sersak tuk an ka ti. Ima kha voikhat cu a fa thi ka ti. A fa thi a fa ruak kuma kan buaipi cu va tuak nu Kawlram bawi kan cu an chuak cio hna i sayama nu le Dr. Pa zong cu ruak khum an va kal ve an ka ti. Ima cun Dr. Hlei Kio nih thawngpha chimmi mah thawngṭha chimmi cu a ngai i a timi cu Laitlang ah Hleikio tuk a fimmi um lai lo a ti ka ti. Ima a pian tha lo ka ti. Mah kha si maw si lo maw an ka chimmi ka si. A si maw si lo maw ti ka thei lo. Mah cu a si lo mi na ka chim sia cun anmah zong kha an nih chuak ko lai. Cun an kan chimmi kha si ca kan mah kha a si. I nihin ah hin ruah lo pin hi kan kan i tong hna i i a chim hna hi Ka vun ngeih tikah hin ka lawm ngai. Hi hi anmah ka chan sau liopi kha vun ka a ṭha deuh lai ti ka thinlung um ko nain pakhat te vun chim ka duhmi cu Zophei nih cun theih dih ko lai. Hi bantuk hmailei ca ser kan nau le pawl zong kha nan theih awk ah Kan hnu le Australia ram pumpuluk Zophei pum ah khan Zophei meeting ah khan biaherh chim in ka pek. I ma khan ka chim zong Zophei min zong in thei lai. Hi biaherh ca timi har ngai timi ka chuah sual timi kha ka chim. I ma khan zei a si ti ahcun Leithi in Europe lei kal ding, US lei kal ding, Australia lei kal ding ti pawl kha kan thlah hna lai ti si. Phun khat ah kan thlah hna lai ti ti a si. Dangdang kan thlah hna si ahcun cel kan ting lai lo ti caah khan phun khat ah kan thlah hna lai ti si. Mah khan vei siaherh biacah kha an ka thiah. An ka thiah zat khat cu ṭin in ca an ka pek. I zei dah ka cah hna lai ka ti ka kai rua ti zat khat cu ṭin ka pek. Ani hung ti i ca ko in ka thiah. I an ka thiah i ka dir i a vei khoi chin cio cu ka hei chim ve. Ka chim i miphun dawtnak kong A ram dawtnak kong ti pawl ka hei chim Khrihfa nunzia he ti pawl ka hei chim i a donghnak ah ka chimmi cu Laimi cu ram thumnak kan phan tiah khoi thiam mi cu nan thiam bal lai lo i khoi hngalh mi le le cu nan hngal bal lai lo asinain khoi thiam cia mi le khoi hngal cia mi cu a tongtham zia thiam le phan zia thiam ka vai zo u ka ti. I ka chim duhmi cu motor pi cu nan va ser thiam lai lo i a mong nan va thiam lai. Vanlawng pi nan ser thiam lai lo nain a ningcang hna nan zong ah computer pi nan thiam lo zong ah ser nan thiam lo zong ah hman zia tla cu va thiam u ti kha ka cah duhmi hna si. I mah khan ka ṭhut cang ka kha kan naupa khat a dir i kan pa a biacah hi pokpalong si. Laimi kan mit um lo maw, kan hna um lo maw, kan ka um lo maw ti a chim ciammam i vei kan u ding. Laimi kan sersak ti khi Laimi kan nautat ti khi chimmi si.